Halo, kembali lagi bersama Elektraku Studio. Kali ini gue akan ngebahas tentang CD dan kaset dari band legendaris Pink Floyd. Ini pertama kali ada kasetnya. Kasetnya tuh Fatbox Dual Case. Langka karena yang gue tahu tuh yang ada dirilis tuh cuman 2 kaset yang nggak dijadiin satu seperti ini, jadi terpisah kasetnya. Itu banyak yang dijual, tapi kalau dual case fatbox seperti itu tuh jarang. Ini impor Amerika, jadi layak banget untuk dikoleksi sih. Kalau lo pada cinta sama Pink Floyd. Ini udah gue buka, art dalamnya seperti ini, berisi konser, foto-foto konser dari Pink Floyd. Seperti biasa bermandikan cahaya lampu warna-warni. Nah, kalau yang ini CD-nya itu sama persis artworknya, cuma dia yang single case, bukan dual case, bukan yang fatbox yang tebel, jadi yang tipis. Nah, di dalam ini bolak-balik tempat CD-nya seperti ini. Kalau fatbox tuh 2 tempatnya, jadi gede gitu. Gue juga punya yang fatbox, jadi gue punya 2 versi CD Pink Floyd Delicate atau Sound of Thunder ini, yang single case sama yang dual case CD-nya. Artnya sama aja seperti di kaset, cuma ini lebih banyak. Mandi cahaya banget kan. Dimanjakan deh kalau konser Pink Floyd, lo cukup duduk manis dan terhipnotis. Basisnya ini gitaris additionalnya. Artnya bagus banget sih, sinematografik banget sih. Itu aja sih yang ada di dalam CD-nya. Foto-foto tentang konsernya itu sendiri. Ini backing vocals cewek-cewek ya. Oke, segitu dulu ya. Cheers, bye-bye.